Alors bonjour les amis, on se retrouve avec ce nouveau tutoriel où nous allons découvrir ensemble comment mettre à jour votre version de PHP sous WAMP Server sans avoir besoin de réinstaller votre serveur web. L'objectif bien sûr est de ne pas backuper toutes vos bases de données et de les restaurer par la suite, ce qui constitue plus ou moins une tâche fastidieuse. Alors pour mon cas, j'ai la version 7.0.10 et pour installer une nouvelle version, la toute dernière version de Laravel 5.6, là c'est mentionné, vous devez obligatoirement avoir une version supérieure ou égale à 7.1.3. Alors on verra tout de suite la démonstration. Si j'essaie d'installer dans mon disque C par exemple une nouvelle version de Laravel, donc j'utilise ici le git, le bash. Alors si j'essaie d'installer une nouvelle version Laravel en faisant Laravel new démo par exemple, alors là, on va remarquer le message d'erreur. Your requirement cannot be resolved to an installable set of package. This package require PHP 7.1.3, but your PHP version is 7.0.10. Alors c'est clair bien sûr. Alors là, on passe à la mise à jour de notre version PHP pour notre serveur WAMP. Alors la première étape consiste à télécharger la nouvelle version de PHP. Donc sur Google, vous faisiez un PHP for Windows. On clique sur le premier lien, windows.php.net. On clique sur Download. Et là, puisque 7.1.3 est exigé, on peut utiliser 7.2 sans aucun problème. Alors, avant de télécharger la version, il faut s'assurer de plusieurs choses. La première, c'est la version de votre système d'exploitation. Alors là, j'utilise WAMP Server 32 bits. Alors là, il faut s'assurer que vous téléchargez la version 32 bits. Donc, fois 86 ici. La deuxième chose à vérifier, c'est le thread safe. Alors là, donc, si vous cliquez sur localhost, ensuite sur php.info, CTRL F pour chercher thread safety, vous remarquez que c'est enabled, c'est activé. Alors là, il faut obligatoirement télécharger la version thread safe. La troisième chose à vérifier, c'est la version de Visual C++. Alors là, dans panneau de configuration, programme. Alors là, vous remarquez que j'ai la version Microsoft Visual C++ 2015 installée. Donc tout est bon. Maintenant, c'est le moment de télécharger le zip. Il pèse 22 mégas. Donc je répète, Visual C 15, Visual C++ 15 installé, la version 32 bits et la version thread safe. Je télécharge le zip. Je fais une pause et on revient à la suite après le téléchargement. Après avoir téléchargé le zip de la bonne version, alors je dézip l'archive. Maintenant, c'est le moment de copier-coller le contenu de dossier téléchargé, CTRL-A, CTRL-C, dans le bon chemin de la nouvelle version. Alors, donc, dans disque local C, WAMP, bin, PHP. Là, vous remarquez, j'ai déjà deux versions. Je crée un nouveau dossier en respectant, bien sûr, une certaine syntaxe. Donc, PHP 7. Donc là, il faut s'assurer de la bonne version 2.4. Et je colle, CTRL V, je colle tout ce qui est téléchargé à partir de zip. Donc retour à la version 7.0.10. Là, je devais copier-coller les deux fichiers wampserver.conf et le deuxième, c'est le fichier php for apache.ini. Alors CTRL C pour les deux fichiers et je devais les coller dans la nouvelle version 2.4. CTRL V, voilà.
À partir de là, vous pouvez choisir votre nouvelle version. Dans la barre de tâches, vous cliquez sur l'icône de votre WAMP serveur. Vous pouvez choisir la version. Alors là, je tiens à préciser que même si vous redémarrez votre serveur WAMP, la version 7.2.4 n'apparaît pas. J'étais obligé de choisir la version 5.6.25 pour que ça redémarre WAMP serveur et pour faire apparaître la version 7.2.4. Alors maintenant, je choisis la version 7.2.4. Bien sûr, mon WAMP serveur devrait redémarrer tout de suite. Et donc, votre version de PHP elle est prise en compte. On va marquer 7.2.4. Dernier détail, il faut s'assurer que votre serveur Apache pointe sur la bonne version de PHP 7.2.4. Alors, dans WAMP, répertoire bin, Apache, version 2.4.23. Dans le répertoire bin, si je lance le bash ici, alors je fais un ls-la pour afficher les symlinks et les infos, les permissions des différents fichiers. Alors, vous remarquez que le fichier php.ini, c'est un symlink. Il pointe sur la bonne version de PHP 7.2.4, donc tout est bon. Retour donc à l'installation de la version 5.6 de Laravel qui est l'objet de ce tutoriel. Je lance le bash ici et j'essaierai de lancer à nouveau la commande Laravel new et je vais l'appeler démo 2. Alors là, vous remarquez que le même problème persiste toujours. Alors là, la version 7.0.10, si vous lancez l'invite commande Windows, si vous faites par exemple php-v pour la version, vous remarquez que la version prise en compte est toujours la version 7.0.10. En fait, ça, c'est pas un problème de WAMP Server, mais surtout un problème lié à la variable d'environnement qui pointe sur la version de PHP. Alors, dans panneau de configuration, si vous cherchez variable, alors modifier les variables d'environnement système. Dans les variables d'environnement, on vérifie la version de PHP prise en compte de la variable pass, donc modifier. Je ne sais pas pourquoi Windows continue toujours à nous donner cette interface qui n'est pas exploitable, donc je fais un CTRL A, CTRL C, je colle dans le bloc-notes, CTRL V. Et là, vous remarquez quelque part, si, voilà, donc c'est WAMP, bin, PHP qu'il pointe sur la version 7.0.10. Donc, ce qu'il faut faire, c'est de changer cette version et de prendre en considération la nouvelle version. Donc là, et je vais choisir 7.2.4. OK. OK. Maintenant, on réinstalle à nouveau Laravel avec la variable path qui pointe sur la bonne version de PHP modifiée. Je m'assure tout d'abord de la version de PHP. Alors là, vous remarquez, 7.2.4 est prise en compte. Maintenant, je lance l'installation Laravel new, donc démo 3. Et si vous rencontrez la même erreur que moi lors de l'installation, vous n'avez qu'à copier-coller le fichier php.ini depuis la version 7.0.10 au répertoire de la version 7.2.4. Je ne sais pas pourquoi le mien était vide, donc voilà, je l'ai remplacé. Et surtout, ne pas oublier de changer le répertoire des extensions, Extension Directory, et de choisir la bonne version ici. Donc, après cette rectification, donc retour au répertoire www de WAMP. Là, on lance le bash.
et on lance l'installation d'une nouvelle version de Laravel 5.6. Donc par exemple, on lance Laravel New Laravel 56. Voilà quelques messages ici, warning, je ne sais pas pour quelle raison, mais tout de même l'installation se passe très bien. Donc les packages sont en train d'être installés. Donc on se verra après la fin de l'installation. Donc une fois l'installation terminée, vous remarquez qu'un nouveau dossier est créé, Laravel 56. On vérifie donc si l'installation est correcte. Donc rendez-vous dans votre navigateur. Il faut taper localhost / Laravel 56 / public. Alors là, il nous demande de générer la clé, donc la clé secrète. No application encryption key has been specified. Donc retour au répertoire d'installation. On lance le bash ici. Et on exécute la commande php artisan key generate pour générer la clé secrète. Si je rafraîchis maintenant la page, voilà, félicitations, votre version de Laravel 5.6 est installée avec succès. Ceci sans avoir besoin de réinstaller à nouveau votre serveur web WAMP server. Ceci bien sûr pour ne pas faire des backups et des restaurations de toutes vos bases de données. Et on a migré la version de PHP depuis la version 7.0.10 à la version 7.2.4.